Үтүө күнүнэн оҕолор! Бүгүн ааҕар остуоруйам куобах туһунан. Бэрт былыр куобах тииҥ курдук улахан сахсайбыт кутуруктааҕа үһү. Ол иһин дьон кини кутуругунан соҕоҥ устуохтарын баҕараллар эбит. Дьон саанан ытан көрөллөр да, куобах кутуругунан сапта охсон доробуонньукка хотуттарбат. Сайын куобах кутуругунан сабыннаҕына, күүгэс, күлүмэн, бырдах кыайан сиэбэттэр эбит. Куобах кыһын аайы хаар түстэҕинэ үөрэн-көтөн ойуоккалыыр, биирдэ өйдөөбүтэ уулаабатаҕа хас да хоммут. Ойбоҥҥо киирэн уулуур, тохтуу-тохтуу уһуннук иһэр. Онтон арай хамсаары гыммыта, кутуруга мууска хам тоҥон хаалбыт. Куобах ыксыыр, болдьообут курдук биир эмээхсин уу баһа киирэр. Куобаҕы көрөөт, «Һаа, дьон тыаҕа бултууллар, онтон куобах олох да күөлгэ баар буолар эбит дии» диир да дьиэтигэр сүүрэр. Уонна үөттүрэҕин тутан кэлэн куобаҕы охсор. Куобах кирис гынан кулгааҕын уһугун эрэ табар. Куобах кутталыттан күүскэ мөхсүбүтүгэр кутуруга төрдүнэн быһа барар да куотан хаалар. Эмээхсин соһуйан олоро түһэр уонна кутуругу көрөн наһаа үөрэр. «Ха, хата сып-сылаас саҕаланным. Арай ити тириитин кытта ылбытым буоллар сыгынньахтаныа эбиппин» диэн саҥа аллайар. Туран куобах кутуругун санныгар уурунан, уутун баһан дьиэтигэр барар. Онтон ыла куобах кулгааҕын төбөтө харалаах, кутуруга муҥур буолбута үһү.